Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan berkat limpahan taufik hidayah Allah. Pada siang hari ini kita sama-sama berkumpul di dalam satu majelis, yaitu majelisnya Haul Syekh Saman Al-Madani radhiyallahu anhu. Mudah-mudahan kita berataan dapat keampunan dan keselamatan dunia dan akhirat, amin ya rabbal alamin. Salawat salam selalu tercurah keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta para sahabat dan kerabat dzurriyyat tabi'in wa tabi'in tabi'in ila yaumil qiyamah. Alhamdulillah, ulun atas nama Sahibul Bait menyampaikan ucapan terima kasih kepada undangan sekalian yang telah berkenan hadir pada hari ini untuk memenuhi undangan kami, wabil khusus guru kita Kiai Haji Muhammad Komarudin. Mudah-mudahan beliau disehatkan Allah, dipanjangkan umurnya sehingga dapat membimbing kita sekalian, amin ya rabbal alamin. Kemudian daripada itu atas nama panitia dan Sohibul Bait menyatakan juga ampun dan maaf sekiranya ada terdapat di dalam pelaksanaan pada siang hari ini keganjalan ataupun sesuatu yang tidak nyaman kepada pian barataan. Ulun atas nama Sohibul Bait mengucapkan ampun maaf, minta halal, minta ridha. Mudah-mudahan acara kita berjalan dengan lancar, amin ya rabbal alamin. Mungkin ulun kada anak terlalu panjang karena sesudah ini kita lanjutkan acara, itu pembacaan manaqib yang insyaallah akan disampaikan guru kita. Dengan ini kami persilakan waktu dan tempat. Tafadhal. Sallallahu wa ila hadrat Nabi al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadu man istafa min 'ibadi man syaa bil wilayah wa khassasahu bihamli asrarih wa jadabahu minhu ilaihi bisabiqil 'inayah. وأشكره أن من علينا بالإيمان بما جاءت بالأنبياء والأولياء من أسراره ربانية ووفقنا لمتابعة سنتهم البهية السنية. وأصلي وأسلم على من سجد له الملك وهو في ظهر أبيه سوري وعلى آله وصحبه وتابعيهم في السبيل النوري. أما بعد. Di dalam muqaddimah di sini disebutkan, beliau mengatakan, aku bersyukur kepada Allah Ta'ala bahwa zat Allah mengaruniai atas kita dengan mengimani barang yang mendatangkan dengan dia oleh para Nabiullah dan segala waliullah daripada segala rahasianya yang bangsa ketuhanan. Jadi jasidin di sini kita bersyukur, pertama kita diberi iman kepada Allah, alhamdulillah. Jadi kurang-kurangnya aja, yakhtassu bi rahmatihi may yasha. Jadi kada berataan manusia yang diberi iman. Jadi orang yang diberi iman adalah merupakan orang pilihan. Nah, jadi kita minta kepada Allah Ta'ala mudah-mudahan kita diistiqomahkan di dalam iman sampai mencapai husnul khotimah. Karena iman ini adalah merupakan nikmat yang seaslinya. Kalau dunia nikmatnya adalah semu, kisahnya aja. Nah, Al-Quran diantaranya mengatakan, wala tahzanu ala ma fatakum wa antumul a'laun in kuntum ta'lamun. Wahai hambaku yang beriman, ya Tuhan, bubuhan ikam jangan sedih, jangan stres, amun dunia kaluputan lawan ikam. Ikam kada diberi keduniaannya sebagaimana orang-orang yang kafir.
orang kafir ada nang sugih, orang kafir ada bisi jabatan kedudukan, orang kafir ada bisi kemuliaan, orang kafir ditenarkan, dimasyhurkan. Ikam jangan memandang, wala ta'du ainaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Jadi kita ditangati meningau melihati keduniaan mereka. Lawan Yazidin ujar Tuhan itu semuanya adalah semu, semuanya itu adalah palsu. Mudahan kita dibukakan hakul yakin kita. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba. Nah, jadi melihat nang mana nang asli, nang mana nang palsu. Makanya ujar Tuhan, wala tahzanu, jangan sedih hubungan ikam. Kalau ikam kada diberi keduniaannya, karena barangnya kada baik juga. Barangnya penuh dengan amanah, penuh dengan tanggung jawab. Semakin banyak dunia, semakin banyak tanggung jawab. Model orang belah bisi sorok mobil, hebat kada? Hebat kalau johirnya, tapi saben tahun mau juga kepala. Kenapa membayar pajaknya? Semakin banyak mobil disorong tadi, apalagi mobilnya kalau payuan begini ya. Kira-kira dibayari gak ada pajaknya? Mesti dibayari. Mau para tahunnya iya pulang ya, payu aja kada. Nah, itu. Artinya bukan nang bebas. Ya Allah, ini semakin gonol kita, semakin banyak daripada visi dunia, semakin ganal banyak juga tanggung jawabnya. Karena Al-Quran mengatakan tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Segala apapun nikmat yang dijulung Tuhan lawan kita, sebuting-sebutingnya akan ditakuni kena. Kada gampang-gampang pian nakaran ditanya oleh Allah, ya Allah. Nah, jadi pertama jasim kita bersyukur karena Allah memberi menganugerahi iman kepada kita. Alhamdulillah. Makanya dengan hadir majelis, hadir pengajian, disinilah cara memupuk iman kita. Jangan sampai kita ini punya iman hanya keturunan, lantaran lahir dari orang beriman lalu beriman juga. Nah, itu ngaranya imannya iman keturunan, sebagaimana yang diisyaratkan oleh Rasulullah SAW, ma yabqal Islam illa rasman, tiada akan tersisa Islam itu di akhir zaman melainkan seakan-akan lambang aja, topeng aja, Islam KTP. Nah, jangan sama itu Nabi. Lalu lemah, akhirnya dipermainkan oleh orang lain. Karena kita punya Islam, punya iman yang keturunan aja, lambang aja, lalu dipermainkan oleh orang lain. Maka nangaran dipermainkan oleh orang lain, akhirnya kita binasa, akhirnya kita celaka. Naudzubillah. Apa buktinya? Orang begini 4 jua, orang sama ini 4 jua. Kada ada isi pendirian. Karena pergaulan nang semini umpat, pakaian orang nang semini umpat, nang mana nang pakaian seorang, nang mana pergaulan seorang. Karena kadada pondasi, kadada dasar, yakni adalah ilmu agama, ilmu nang menguatakan membicarakan Islam, ilmu nang membicarakan iman. Kada dikaji, lalu lemahnya. Nah, ini nang kada kita kehendaki nih. Sementara di dalam Al-Quran Allah mewasiati saban Jumat, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan mati kamu kecuali dalam keadaan muslim, jangan mati kecuali dalam keadaan mukmin. Nah, bagaimana jalannya? Itu tadi, hadir di pengajian. Karena pengajian, pelajaran ini adalah menguatkan Islam, menguatkan iman. Gelembongan lebihan, ya Allah, awan ditiup pakai muntong, jadi papainanan kakanakan, jujur kada.
Tapi kalau nya diisi gas naiknya, nah itu jadi apa? Jadi mempesona, jadi tayangan indah. Lalu ngarannya ampe ke rombongan jadi balon ngarannya. Padahal orangnya itu juga. Cuma lantaran udara yang tadi dimuntong ngarannya gelembungan. Karena dengan gas lalu namanya jadi balon. Nah, jadi kalau jadi balon bukan jadi permainan lagi, jadi tayangan. Seperti itulah diri manusia. Apabila non ilmu, tiada ada masuk ilmu, jadi permainan orang. Diambung-ambung, disepak-sepak, disemes, akhirnya pecah. Tapi kalau jadi balon, oh indah, harganya pun mahal. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah mengangkat derajat orang beriman, Allah mengangkat derajat orang berilmu. Menjadi sorotan, menjadi pandangan. Lihat seperti Syekh Saman, padahal lebih 200 tahun. Ya Allah, ya Allah, haul sidintah. Padahal lebih seperti Datuk Kalampayan, lebih 200 tahun. Bah. Karena Datuk Kalampayan lawan Syekh Saman kan sezaman perguruan sidin. Itu. Tetap ngaran sidin tadi harum karena apa? Karena beliau-beliau itu tadi disisipkan yang dinamakan akhlakul karimah, warisan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi iman itu bukan hanya keturunan, tapi bujur-bujur iman itu dipelajari. Yang kedua, jisidin tadi sesudah kita diberi iman kepada Allah dan Rasul, kita diberi iman percaya dengan adanya aulia. Artinya apa? Kada sebahagian manusia yang beriman sudah kepada Allah dan Rasul, tapi sebagian mereka ada yang kada percaya dengan adanya wali. Kita bersyukur kepada Allah, tetap percaya dengan adanya wali. Di mana adanya wali jar menang barang saraba naik wali kada mau urus barang. Ya Allah, sarabanya naik jar wali kada mau urus barang. Sidin mau urus ilmu lawan ibadat. Karena dengan ilmu amal di situ kesejahteraan akan ya Allah balik putih. Kesejahteraan akan datang dengan ilmu dan amal. Pejabatnya kalau nyoba ilmu beramal, kasih sayang kepada orang-orang yang di bawahnya. Apabila kasih sayang adalah menegakkan barang ada jualnya. Nah, jadi di situ kuncinya. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna 'alaihim barakatin minas sama'i wal ardh walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Seandainya satu daerah itu beriman dan beramal soleh, yang jadi beriman karena guru, yang jadi beramal soleh karena guru, berkat guru. Karena iman amal soleh, la fatahna, kami turunkan barokah nang di langit, kekayaan nang di langit, kebahagiaan, rahmat dan sebagainya kami turunkan. Nang di bumi kami keluarkan, kami julung karena iman dan amal soleh. Kita aja ya Allah, karena berisi anak nang siddiq amanah, kita berisi anak nih siddiq amanah, orangnya jujur, bujur, dipercaya. Kita kada berrahasiaan lagi. Ya Allah, nak kita nak perjalanan ke pasar abah madakan toko nak nak sejeret itu nak mulai situ toko orang nak saka toko abah saya toko orang madakan. Artinya ini aset nah, ini sertifikat nah, ini segel nah. Karena anak tadi siddiq amanah, jujur, bujur, dipercaya. Tapi kalau anak nang bisa jual, ngolah apa ya kan wawitan? Hanya datang siapa punya datang si anak simpan nih kunci kendaraan silip-silip anak segel lah habis nampak pacang baju jual nih enggak
kuitan hidup aja gini wani aja jual sudah. Menyandarkan ini macam-macam, kasihan kuitan. Inggih. Aku nih biar guru-guruan banyak nang sama itu. Maksud banyak nang sama itu artinya guru-guruan tadi didatangi oleh kuitannya nang problem rumah tangga nang seperti itu nah. Ada nang hebat lagi mintuha minantu menyediakan rumah mintuha. Coba anak mintuha diambil sudah. Rumah mintuha pulang. Eta. Nah itu aulia. Jadi dengan berkat mereka turunlah rahmat dari langit. Walau anna ahlal qura amanu, siapa yang membuat manusia beriman? Wali. Yang menyebabkan manusia itu kuat imannya? Wali. Siapa yang menyebabkan masyarakat daerah itu kuat fikihnya, kuat ibadatnya? Wali. Nah jadi di situ peranannya nang di belakang layar tadi, nang dilihat orang berimannya, orang nang takwanya, tapi di belakang layar yang menjadikan beriman, yang menjadikan takwa mereka para aulia dengan ilmunya, dengan akhlaknya, bimbingannya, yalah dengan pimpinannya, pelajarannya, sehingga iman sempurna, amalnya soleh. Lalu turunlah barakah dari langit. Keluarlah rezeki-rezeki yang diberi makmur, sejahtera dengan sebab apa mereka? Dengan sebab mereka itu. Jadi di sini jasirin kita bersyukur bahwasanya kita diberi iman dengan aulia. Sesudah kita percaya dengan adanya nabi-nabi, percaya dengan adanya aulia. Lalu Imam Syafi'i, imam kita pernah ditanya, manil aulia, siapa gerang wali-wali itu? Diujar Imam Syafi'i, laulal ulama lam yakun lillahi waliyun. Jika bukan ulama yang mengamalkan ilmunya, siapa lagi wali Allah? Mereka itulah ulama-ulama, orang-orang yang berilmu yang mengamalkan ilmunya, ikhlas di dalam mutaba'ah Nabi, istiqamah di dalam mutaba'ah Rasulullah. Mereka itulah yang disebut dengan aulia. In kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Siapa yang digelar dengan Habibullah itu orang yang mutaba'ah kepada Rasulullah, istiqamah di dalam mutaba'ah zahiran wa batinan. Itu para aulia. Nah itu nang para aulia. Ada kita nilainya bilanya bina ganjil gitu wali. Bina ganjil, ang ganap-ganapnya lain. Nah, jadi yang dimaksud dengan aulia itu orang yang mutaba'ah lawan Rasulullah, mengikut Rasulullah zahiran wa batan, mengikut dengan syariatnya Nabi Muhammad SAW. Itu makanya ujar Abah Sukumpul bahari di antara wasiat dan perkataan sidin, ikam jangan berpegang dengan karomah, tapi peganglah istiqomah, peganglah, lihatilah ya kah istiqomahnya di dalam mengikut Rasul di situ. Jangan melihati keganjilannya, bisa taraba burung tupang losnya tarabang kalau jadi wali-wali ini ya kalau bisa berjalan di banyu ipik tupang ya kalau tahu di hati orang, wah ini pang komputer OSG ya lah, tahu juga di parut orang kepian, tahu nah, cuma bisa juga meleset, giranjak juga meleset, sedang pang bulan anu periksa, wah ngejar anu apa aja kita tak, bini-bini juga ya lah, bulan anu periksa ulang, oh bini-bini juga, bulan anu bini harus akannya keluar, kebuntut pulang. Kenapa? Ano nang nitunya ano talipat. Burungnya talipat. Bisa juga.
kada tembus. Jadi nangaran waliullah itu orang nang istiqomah di dalam mengikut Nabi Muhammad SAW, syariatnya Rasulullah heran. Jadi jangan terpengaruh dengan khawariqun lil adat, jangan malihati nang ganjil nang majalahi adat, jangan ya guru bahaya. Karena itu bisa terjadi lawan orang nang bersahabat jin, bisa terjadi dengan orang nang ahli sihir, ubuhan dukun, bisa jadi yang dinamakan adalah sihir atau istidraj. Itu. Jadi siapa aulia? Ujar Imam Syafi'i, mereka yang mengamalkan ilmunya dengan ikhlas, itulah waliullah. Jadi kadang alih kita, makanya sedapat mungkin kita menghubungkan diri kita dengan mereka, mendekati dengan mereka, karena Rasulullah SAW memadahkan nangkawa memberi syafaat lawan kita cuma 3 golongan. Yang pertama adalah para anbiya, nabi-nabi. Kaulah kita kena di padang mahsyar mencari nabi-nabi. Kaulah, nanya kau pengalih cari pinan 2 jakada. Ya pian, jangan nang di padang mahsyar nang kisah orang nang ulak haji di padang Arafah mencari kawal. Apalagi di padang Arab, padang apa tadi? Padang mahsyar akhirnya. Summa syuhada, orang nang mati syahid, dakawa juga kita mencari. Nang ketiga summal ulama. Nah, di sini tuan-tuan guru diberikan izin oleh Allah untuk membantu, untuk membela, untuk memperjuangkan kita supaya kita dapat keampunan dan masuk surganya Allah Subhanahu wa taala. Sama apa supaya terdapat di sana di dalam dunia dahulu dirarakati, majelis mereka didatangi, kubah mereka dielangi, kitab mereka dibacai, haulnya sampai dihauli. Itu cara mendekatkan diri kita dengan mereka. Karena kawa kita mencapai seperti mereka ilmu dan amalan dan wiridannya yang sama ini barang nah. Coba kita nih bertahlil untuk seseman ya Allah, kira-kira seseman senang kada? Senang. Kita gini senang, coba mati biar berdolo ditahlili ya Allah. Pasti senang, dibari mau lah kada senang. Sedangkan mereka itu orang yang ahli membalas jasa orang yang berbuat baik kepada mereka. Karena menang orang kada tahu dipembalas itu bukan wali. Kita baca manakib sih senang sih, kita baca kitab-kitab wali senang sih, kita ziarah ke makam mereka senang sih, kita bertahlil kita hadiahkan kepada mereka tahadau tahabbu, di situ adalah kecintaan kepada mereka, senang mereka. Otomatis apabila mereka itu senang, mereka akan membalas dengan apa? Syafaat. Makanya ujar Syekh Saman apa? Ana fid dunya ahmi muridi idza ata bi sidqin wa fil uqba lahu ana syafi'u. Ana fid dunya ahmi, aku dan kami wali-wali melindungi bubuhan kamu selama di dalam dunia. Melindungi rumah tangga kita daripada hancur. Dengan apa mereka melindungi? Dengan ilmu yang mereka ajarkan, alatnya. Dilajari Sidina Samini cara membawa diri lawan bini. Nang bini dilajari sama apa cara membawa diri lawan laki. Lalu harmonis rami ya. Maka bilanya harmonis nih insya Allah setahun-tahun. Ayo tuh ngir-ngir dah. Tasmiahan tuh ya Allah. Harmonis, harum lagi manis. Coba menyangka ada ilmunya wali, ada ilmunya ulama. Harmonis, haur-haur tangis. Mbah, kalau kau bawa diri kita bisa. Ya Allah. Lawan laki sama apa, lawan bini sama apa. Lagu ini masing-masing. Kehendak ini masing-masing.
tanpa ada yang membimbing, tanpa ada yang mengendalikannya. Dakwah. Jadi beliau melindungi diri kita dengan nama tauhidnya, sehingga kita terlindung daripada api neraka jahanam. Mereka lindungi kita dengan tasawufnya, sehingga kita bisa beradaptasi dengan Allah, beradaptasi dengan hamba-hamba Allah. Beliau lindungi dengan fikihnya, sehingga segala amal ibadah kita menjadi benar. Wudu kita bujur, mandi wajib, ada nang tik-tik nang kalikir pacah atau ada. Ya Allah. Jadi tahu sama apa nangaran baudu, sama apa nangaran istinja, sama apa nangaran mandi wajib. Kada nya nangaran kada tahu lah nang mana wajib mana sunat. Ya nang mandi berdua laki bini di batang. Kan di kelayan tuh ada batang gitu nah. Mandi di batang. Jadi jenang laki sahjaku punjul nang bini lalu tanyalah timbul kepala lillahi ta'ala jadi nang bini bari supan aja orang sahjaku tuh di hati cukup aja sudah ya Allah ketahuan orang Sidin melindungi anak fid dunya muridi idata bisidqin wa bil uqba, tapi syaratnya adalah tasdik dengan kewaliannya. Wa bil uqba lahu ana syafi'un, di akhirat karena kami para wali-wali memberi syafaat. Alhamdulillah. Menurut Sayyidi Ahmad Ar-Rifai, Sidin bergelar dengan Abul Alamain, abah mama Sidin itu duriatnya Nabi Muhammad daripada Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, abah mama Sidin, sehingga digelar dengan Abul Alamain. Jadi Sidi Ahmad Ar-Rifai ini dalam paru sudah abah kadada meninggal, seperti halnya Rasulullah. Ketika 40 hari sebelum lahir, Rasulullah datang kepada Ami Sidin dan sanak mama Sidin, yaitu Syekh Mansur. Wahai Mansur, itu anak ikam akan lahir, tolong beri nama dia dengan nama Ahmad Ar-Rifai. Coba ditasmihi Rasulullah masih di dalam nang Sidin, nang Sidi Ahmad Ar-Rifai ini nang ziarah ke makam Rasulullah membawa jemaah. Berapa jemaah nang dibawa Sidin? Sebanyak 90.000 orang. 90.000 berapa kloter ya? Itu nang dibawa Sidin. Akhirnya Sidin membaca satu kasidah kepada Rasulullah. Bahari ya Rasulullah, saban tahun orang-orang nang datang kepada sampian ziarah ke makam sampian, ulun cuma mengirim roh ulun kepada mereka untuk sampian. Salam ulun. Sekarang ulun sudah berada di hadapan kubah sampian, kubah. Tolong wahai Datuk, keluarkan tangan sampian. Ulun hendak mengucup mencium tangan sampian. Keluarlah tangannya Nabi Muhammad SAW. Cahayanya luar biasa. Pada tanah melihat cahayanya Rasulullah, tangan Rasulullah keluar. Ini karamat Sayyidi Ahmad Ar-Rifai. Nah, di antara perkataan Sidin, wali guru-guru kita itu akan mendatangi kita di 4 keadaan. Nah, ini nang dimaksud syafaat tadi. Nang ujasa seman ana fid dunya ahmi, di dalam dunia kita terjaga. Kita hidup aman, nyaman, kada sial karena beliau bekali dengan apa? Ilmu akhlak, dengan bujur dan jujur, nyaman. Nang badagangnya banyak isi langganan. Ya Allah, nang bini disayangi laki, bujur jujur. Nang anak disayangi kita, ya kan? Nang laki karena bujur lawan jujur, nang bini sayang. Cuma punya kadada bujur lawan jujur nih biar bah sudah. Ya Allah. Bini melawat karena kawal bini nih. Ya Allah, lakinya meninggal. Bini kita bisa kawal, lakinya meninggal jadi melawat mulik. Oh kenapa bini kita nang menangis? Ingoy menangis. Jadi jernang laki, kenapa? Deng ikam jadi menangis makan nang kematian kawal ikam kematian lagi. Diam ya apabila pilih mati. Nah ya. Amun kada bertanggung jawab, kada ada lalu
senyuknya kada lalu, ademnya kada lalu, manisnya kada lalu. Bilang bah, jakanya hambar ka kurang lebih, ini mana pahit, mana padas. Ibian. Sama itu. Ya nang bini tadi kakubur, sudah meninggal deh laki, kakubur bawa kipas, maka kipas nang sate itu ada orang ini. Mengipasi kubur, wah jurang untungnya nih ini. Berarti ini lagi hidup sama haratan makan dikipasi, ya lah haratan nak kuning dikipasi. Jadi jenang bini kadang nang bakti pang unda harapan supaya kubur ini lakas karing yang unda belaki pulang. Nah, jadi kita jangan sampai menjadikan diri kita seperti itu, dan keberadaan kita didoakan supaya lekas mati. Ya Allah, imbah dikubur pulang jangan sampai lakas kare. Itu. Jadi nang bangaran guru kita itu datang kepada kita bersyafaat. Jadi dalam dunia kita terlindung daripada kesialan. Jadi pegawai, jadi pejabat, karena bujur dan jujur yang diwariskan oleh mereka aman. Adalah KPK mencari kita. Kada denang menonton, kada denang bina dihargai orang, kada denang istilah jadi boronan. Kenapa? Karena bujur dan jujur. Siapa dalamnya? Aulia. Innama tunsarun wa turzaqun wa tubtarun bidu'afaikum. Wali. Karena mereka, berkat mereka, guru-guru kita tersebut. Kita mendapatkan nikmat dunia berkat mereka, apalagi nikmat agama, nikmat akhirat baginya. Makanya Rabbana atina fid dunya hasanah. Kenapa kita mendapatkan layaknya dunia, nyamannya dunia, bagusnya dunia berkat guru. Wa fil akhirati hasanah. Mendapatkan layaknya, bagusnya agama, bagusnya akhirat berkat guru. Wa qina adzabannar. Insyaallah selamat daripada api neraka pun karena berkat karena syafaat. Dalam dunia kenyamanan, kelezatan, kebahagiaan itu berkat sidin. Dan wa fil uqbalahu ana syafi'un wa fil uqbalahu ana syafi'un. Di akhirat guru-guru tadi memberikan syafaat. Makanya Sidi Ahmad Ar-Rifai tadi ada 4 keadaan. Pertama, waktu kita sakaratil maut datang guru kita. Mapa hendak menulakakan kita karena kita batulak kepada Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi, menulakakan kita supaya tulaknya selamat, jangan ada gangguan, jangan ada halangan, karena gangguan dan halangan waktu kita mati 70.000 syaitan turun mahur menggoda kita supaya kita mati dalam keadaan su'ul khotimah, supaya menjadi temannya masuk ke dalam neraka jahanam. Na'udzubillah. Jadi iblis syaitan tadi diingatkannya apa-apa yang kita punyai, kita bisi rumah, dibayangkannya rumah kita supaya sedih kita pisah rumah, maka hanyar bulah bisi rokok, banyak bisi rokok gitu. Supaya sedih terpisah dengan dunia, walaupun yang dilaknat Tuhan yang kita deh. Maka bila kita mencintai, sedih terpisah dengan apa yang kita cintai, berarti kita termasuk yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Dibayangkannya bini kita, yang bini anum pangkain ya Allah. Kebayang. Dibayangkannya laki, jadi ujar sesuatu ayu ujar laki kembali bini pulang ujar. Itu dibayangkan, karena tegang, hendak mati itu tegang, hati muar, hati sarik, hati sedih macam-macam karena terpisah sesuatu yang kita cintai, diulahnya sedih, dipokosakannya ke lain pikiran dan hati kita. Jangan sampai ingat dengan keampunan, rahmat, ingat dengan Allah, dilupakannya. Nah, guru kita datang memfokuskan, mengarahkan ke situ. Nah,
Jadi sidin menganjurkan kita hendak batulak kepada Allah. Wa ilaihi turja'un wa ilaihi tuhsyarun wa ilaihi marji'ukum wa ilaihil masir wa ilaihin nusyur. Banyak kata-kata wa ilaihi. Sidin menulakakan kita. Subhanallah. Ini dengaran paguruan. Tuntung-tuntungnya itu masuk ke dalam kubur, belum sampai kita masuk ke dalam kubur, buru mencungkung sudah di dalam kubur. Ini menurut kata-kata Sayyidi Ahmad Ar-Rifai. Makanya menyapian kada percaya mati berdahuluan. Jadi guru kita tuh mahadang sudah di dalam kubur kita. Itu kata-kata Sayyidi kita berdusta. Semuanya istimbatnya Al-Quran, hadis. Jika dosa ngalih saat butingnya kan hadis almarhum aman ahabba, seseorang itu beserta orang yang dicintainya. Ya kalau Mbah sebagai kenyataan dan bukti yang paling nyata Rasulullah di dalam kubur umatnya. Buktinya ketika pertanyaan yang ada oleh Munkar Nakir yang ada di dalam talqin, man hadzal rajul alladzi yu'isa fikum wa fil khalqi ajma'in. Siapa sidin ini diutus kepada seluruh alam semesta sebagai rahmat. Berarti Rasulullah itu sudah menghadang di dalam kubur umatnya. Mudahan kita disambut oleh Rasulullah. Wah, kada gampang-gampang ada yang menyambut. Ya kalau kita hendak pulang haji ditulakakan. Nang manulakakan ini gubernur, nang manulakakan presiden, nang manulakakan kita nih raja. Ketika sampai di Jeddah, raja tadi pulang nang mahadang kita, nang menunggu kita. Apa rasanya ya? Nah, beginilah kalau yang kita berisi guru. Beginilah kalau yang kita berisi syekh murabbi. Untungnya hendak mati dianjurkan, datang di dalam kubur disambut. Disambut nyaman kalau kita menjabat tutulakan ada nama menyambut. Misalnya kita hendak ke Surabaya gini dulu, nah ada nama menyambut triple ya kalau. Nah mobil dan sebagainya, maka mobil mewah misalnya toh sama apa kita kadang nang kulilik kadang nang kujuk tuh ada nang menyambut sudah, nah sini sudah. Subhanallah, ini orang nang untungnya berisi guru. Makanya kita menghubungkan diri kita dengan mereka, amalkan tariqatnya, amalkan wasiatnya, amalkan doa-doanya. Asal ada terdikit, biar doanya barang seperti sosaman. Doa sidin Allahumma ghfir li ummati sayyidina Muhammad Allahumma arham ummati sayyidina Muhammad Allahumma astur ummati sayyidina Muhammad Allahumma jur ummati sayyidina Muhammad 4 kali berturut-turut sesudah sembahyang subuh. Jangan hendak berpindah dunia dulu. Itu wasiat sidin. Ini tuh barang ada raitan lawan Syekh Semen. Wasiat sidin kita amalkan, berarti kita tuh ada raitan. Berkat ada raitan terhubung kena dalam dunia, terhubung di akhirat pun tersambung juga. Itu nyaman. Nah, jadi guru-guru kita menghadang penunggu kita dalam kubur. Untuk apa? Memudahkan menjawab pertanyaan munkar dan nakir. Para ulun pun guru ada munkar nakir kita bertakon lagi. Ibu buah nikam bahayar. Ada wani bertakon. Aimun bian adalah masuk di dalam rombongan gubernur adalah rajia. Siapa merajia? Injit sidin namanya lah. Merajia nih, ada rajia. Makanya jabah guru bari masuklah di gerbongnya aulia, masuklah di dalam golongan mereka. Makanya orang yang membaca nang doa Syekh Semen tadi dimasukkan di dalam jumlah martabat fadilat wali kutub. Han kada kali bacanya imbas sembahyang subuh baca 4 kali bulang-bulik tentang sama itu ya kalau. Nah, cuma jangan bujur haruslah. Nah, Allahumma ghfir li muslimin sampai Allah maju 4 kali bulang-bulik ya. 4 kali dibulikin itu masuk di dalam martabat fadilat wali kutub. Subhanallah. Mengujar Abah Guru dalam kitab Tanbihul Muqarrin itu ada juga ya kalau siapa membaca astagfirullah li walil mu'minin wal mu'minat 27 kali maka masuk di dalam martabat wali abdal.
Jadi kita masuk kita harus jika ibarat orang mau unjun to membanjur ya, membanjur ya Allah. Terus aja tang mana kan kenanya. Penting nah ada ini itu amalan yang kita jadi. Jangan ada tuan guru tuh minta supaya cair terus. Supaya urusan lancar aja terus. Itu aja tang ditujulah dunia jangan rugi kita. 40 wadah ulama di situ. 60 wadah ulama di situ. Jangan ditakut-takut tuh urusan nang. Itu tadi. Ulun bari bisa juga ditembak abah guru. Tembak abah guru sekumpul. Waktu itu ulun tekamuk teh, padahal ulun sedikit. Ya sedikit. Sampai dia mentai sana. Jadi ujar bubuhan dia mentai. Ini ada pengantinan kan keluarganya. Kawak aja bawakan lawan gurunya. Ini ada besi asli kah kada aja. Allah Allah. Allah Akbar, Allah Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Marhaban ya Allah. Asyhadu an Muhammadar Rasulullah. Nah, jadi waktu di Amunta itu ada di Gelmahan ini itu bawa kempangnya besi ini nah udah abah guru di julun kedua julun karena kita kalau hendak beelak udah guru-guru itu yang ditakutkan itu tadi sama apa mati selamat iman mati selamat Islam jangan bertakut dunia karena kada cocok karena bari jurang abah guru tuh pernah ya kalau berucap amun hendak menukar iwak kepada iwak hendak menukar amas kepada amas ya Allah jangan nukar iwak di padang amas ada cocoknya sudah ada pas gitu nah lalu jadi udah aku akan panggil asli kan karena ini picis memang gitu nah oke kedua ini juga ada kalau picis memang doang ada wani juga sudah Selasa bulek malam kempesnya pengajian sampai nah baca kangen tahun sedih semuanya jadi apa masa jadi besi minta tangguhan lu unda aja sudah langsung tembak sedih asyad apa guru hendak minta takunakan asli kah picis memang picis ya sudah balik-balik sini dah picis memang kah memang picis ya sudah
Kasyapnya abah guru tak mata sidin. Ya. Jadi bilanya mender ngaran sidin kadang-kadang sidin itu bahari. Bilanya menguya sidin kadang-kadang sidin pasti tuh ada kenata abah guru tak kasyapnya luar biasa. Menang umur 10 tahun sudah terbuka segala rahasia alam semesta. Umur 14 tahun wasil sudah luar Tuhan. Apalagi nah, ada tentang kita hijab lagi dunia ini. Abah guru. Nah jadi guru-guru kita tadi menghadang kita di dalam kubur. Untuk kenapa? Ini tadi menjawabkan pertanyaan kerdan. Yang ketiga guru-guru kita datang kapan? Waktu kita di atas jalan shiratal mustaqim. Nah membawa kita. Jadi ibarat mobil sudah siap, hendak membawa ke Masjidil Haramnya. Oh, itu kan tetap. Ya kan? Allah tamu agung. Terakhir guru kita itu kata Sidi Ahmad Ar-Rifai itu mendatangi kita waktu kita bertimbang amal. Bapak Sidin menambahi yang kita tahlilakan deh, kita tahlil untuk sesama. Ini kita tahlilnya sakit kita juga, kadang sakit Sidin bang. Sidin sugih berdulu. Kita nang ziarah ke makam wali, sakit kita. Ya Allah. Kita inilah mapan kehidupan ya Allah balabihan kehidupan ini balabihan aja sudah kalau anak buah ini karena adabnya memberi ilawan kita hari-hari memberi ilawan kita jangan gentang duit anaknya kan duit kita kada bisa pakai sagan apa ya nang disimpan akan ada kena wayahnya anak ini terpelipin dijulung nah di duit jalan paham lah nah sama itu abah guru kumpul berapa nang ziarah berapa orang nang haulnya sugih bandar Residen dengan akhirat ini sagan siapa sagan kita nang jauh datang-datang ziarah nang jauh datang-datang haul ya kalau nang ringkasnya itu semua makanya kisah bahari ujar abah guru murid-murid itu takayut pabila baca Quran maka wadanda usahanya gurunya meniatakan Quran sagan murid bedaholo banyaknya salawat tuh apabila aku baca salawat menang paguruan baca salawat dibariakan lawan si murid uitan aja gitu berusaha baca risagan anak ya Allah apalagi ulama arhamun nas bin nas kasih sayangnya lebih daripada nah orang tua kita oleh sebab itu guru-guru kita itu luar biasa Rasulullah menyatakan al-abthalathah abah ketiga abu kalladhi waladak abah nang di rumah wa abu kalladhi zawwajaka bi ibnih nang mengawinakan kita lawan anaknya ituha abah juga nang ketiga wa abu kalladhi allamaka bi ilmih nang melajari lawan ilmu akhlaknya wa huwa afdal nang ketiga ini tadi lebih afdal berkat nang ketiga ini tadi tahu dikuitan bisa beradab berakhlak lawan mama abah ya kan berkat apa tadi guru tadi beradab lawan min coba punya kada ada guru pian ini kada sedikit mah kuitan ditempelin anaknya iya sudahnya kisah-kisah ada yang ditembak ada yang dibunuh ya kalau ada yang diracuni kuitan semuanya naudzubillah. Makanya Nabi nang ketiganya lebih afdal daripada nang tua. Coba telusuri biar. Kalau abah di rumah menyamani rakungan kita bujur kada. Ya bilanya rakungan nyaman sigar badan, sigar awak, ya sehat. Nah itu nang dipikiran sih sama pak anakku nyaman makan, sigar. Bilanya nyaman makan, sigar. Bahasa Banjarnya ini apa caranya nih? Nah, enggih. Ya Allah. Kalau abah minta menyamin apa? Wah, ya nang di tengah tuh ya ta. Minta ulahkan cucu tuh ya lah. Abah minta. Kalau abah guru menyamani seikuman, hati senang. Coba dengan
Pelajar sini qada dan qadar, sidin mewarisakan sabar, ridho, syukur. Sama apanya ganalnya bala, sama apanya ganalnya musibah, sama apa banyaknya masalah, tetap kalimatnya alhamdulillah. Kalau orang sudah dibukakan rahasia bala, rahasia musibah, qada dan qadar Tuhan, bukan innalillah tapi katanya alhamdulillah. Dapat bala, alhamdulillah. Berkat siapa nih tak? Guru. Makanya mau ulah nyaman seikungan tadi. Mau ulah senang, mau ulah bahagia. Sudah nyenang sifat zuhud, qanaah, ridho, tawakal, macam-macam nang diisi-isi ke dalam batin kita. Itu nang ujar Nabi wa huwa afdaluhu. Maka dari akhlak-akhlak itu tadi, disitulah masuknya ke dalam surga. Kita bukan melecehkan mama, melecehkan abah nang di rumah lon abah minta kata cuma itulah sudah gambarannya. Ya Allah. Artinya abah di rumah lon abah minta cuma tikas dunia aja. Itu pun kadang-kadang tikas pelaminan aja ya Allah. Sesudahnya banyak orang ini ya Allah timbai sedikit sudah. Tapi kalau yang guru kita ya nang tadi 4 keadaan tadi kecuali masuk surga hanya selesai. Perhatian sidin, bimbingan sidin, kasih sayang sidin. Nah, itu. Makanya wajar, makanya dalam sumpah yang Tuhan melajari kita cara membalas jasa kebaikan mereka, ungkapan terima kasih kita kepada mereka dengan kalimat assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Paham? Pertama at-tahiyatul mubarakatus salawatu thayyibatullah. Ini ungkapan syukur kepada Allah yang maulah kita. Sesudah itu assalamu alaika ayyuhan nabi. Yang kata Nabi Muhammad kita kada diulah. Langit bumi kada diulah. Islam dan iman kada sampai kepada kita. Balas jasa Rasulullah dengan membaca salam kepada Rasul. Itu kisahnya aja membalas. Ya Allah. Kebaikan sidin. Semuanya assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Maaf ulun, bukan kita melecehkan abah kuitan kita tadi adalah sih abah dan mama adalah tak buat. Itu bukan ini artinya Tuhan mau utamakan itu dulu. Karena dengan guru tadi kita tahu di kuitan, dengan guru kita tahu di mintuha, bisa berakhlak dengan mereka. Ya Allah. At-tahiyatul mubarakatuh salawatu thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna. Walaupun tentang alayna itu termasuk aja mamalun abah di situ. Secara umum, tapi tentang secara khususnya wa ala ibadillahi siapa ibadillah ya guru-guru kita, nama ongkosi rohani kita, jasma, ongkosi rohani pikiran dan hati kita. Jadi mama abah kita memikirkan jasmani, mati ini mati. Guru kita mau utamakan memperhatikan rohani kita hidup nang diharagusidin. Ada abah mama intuha tadi maharagu nang sudah mati terdahulu. Ya Allah, ongkos nang mati lo nang hidup banyak nang mana? Jelas banyak nang hidup. Ambil kias kita ke atas, kalau batang tubuh kita sebagai kezahiran Datu Adam alaihissalam. Roh kita kejahiran daripada Rasulullah. Nah, ya. Abul Bashar Nabi Adam, abah daripada segala batang tubuh Datu Adam. Sedangkan abah roh Abul Arwah Nabi kita Muhammad SAW. Mana abdalnya Rasulullah lawan Nabi Adam? Jelas. Nah itu membuktikan tadi. Sedangkan guru-guru tadi adalah khalifahnya, penerusnya, warasahnya Rasulullah. Al-ulama warasatul anbiya. Nah itu tuh jawaban-jawabannya. Ya mudah-mudahan dalam dunia kita dapat barakah sidin, di akhirat dapat syafaat sidin. Amin. Allahumma amin. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad,
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده سبحان الله بحمده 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 سبحان الله بحمده. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين الى يوم الدين. اللهم اوصل بهدي وبلغ وتقبل ثواب القران على خير بفضلك الى روح المصطفى رسول الله محمد عبد الله صلى الله عليه وسلم سيد المرسلين وعلى اله وصحبه والتابعين عند الاولى والاولى ومشهود الصالحين خصوصا اهل المعلى وشبهك والبقي واهل التريم واهل زيون من النساء والرجال خصوصا اهل الضرق والى السلطان الى شيخ عبد القادر الجيلاني شيخ محمد بن عبد الكريم اسمد المدينه شيخ محمد رشيد بن عبد الله البنجر شيخ محمد كشف الامر اسماعيل شيخنا العربي الله وصلتنا الى الله بمحمد امين بدري والحبيب حمد بن عباس بهاشم وجميع مشايخنا ومعلمنا ولادهم ذريتهم وزوجاتهم وشيخ وتلاميذهم ومن انتسب اليهم وروح والدينا وقراباتنا وامهاتنا وذوي الحقوق علينا اجمعين وروح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم امدنا بامداد الانبياء والاولياء وارزقنا محبتهم وتوفنا على ملتهم وانصرنا في الزمرة من غير سابقة عدم ولا حساب يا ربي بهم وبآلهم عجل بالنصر والفرج. اللهم انفعنا ولا تضر ذريتنا وازواجنا واصحابنا ومن احبنا من بركاتهم واسرارهم وانوارهم وعلومهم وخصوصيتهم ونفحاتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والاخره. يا مولانا يا مجيب يا حاضر النغيب توسلنا اليك بالحبيب تقضي حاجاتنا وحاجات المسلمين قريب. اللهم توفنا في عبادتك وجهاد في سبيلك. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم عدد كل ذره الف مره والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Dengan akhirnya doa serta doa arwah tadi mudah-mudahan seluruh acara kita selesaikan pada hari ini. Alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian dalam ini juga mengucapkan kepada seluruh jamaah dan kawan-kawan yang telah
mereka membantu baik duit dan tenaganya. Kami ucapkan banyak-banyak terima kasih. Wabil khusus kepada guru kita, terima kasih banyak telah memberikan kepada kami akan ilmu-ilmu manfaat. Mudah-mudahan kami kaum mengamalkannya. Amin ya rabbal alamin.